Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gweithio mewn banc? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n gweithio mewn ysbyty. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu siarad Swahili? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n siarad Sbaeneg. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gweithio i'r CIA? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n gweithio i'r FBI. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n neud yoga? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n chwarae rygbi. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n byw mewn carafan? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n byw mewn bungalow. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n byw yn yr Almaen? Nac ydw, ond dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Awstria. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gweithio mewn banc? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n gweithio mewn ysbyty. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu siarad Swahili? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n siarad Sbaeneg. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gweithio i'r CIA? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n gweithio i'r FBI. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n neud yoga? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n chwarae rygbi. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n byw mewn carafan? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n byw mewn bungalow. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n byw yn yr Almaen? Nac ydw, ond dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Awstria.